dirty stinking junk pussy, Rangatan Lataya Brown, hairdresser, AKA, so yuh seh hairdresser, mi a tell yuh fi leave mi and my bloodclaat family alone. Last night yuh call ACS round a my yard. But memba seh your days a come. From when wi nuh deh, yuh a call up wi name like wi know yuh. And yuh a anybody. Yuh a anybody, wi nuh know yuh. Yuh nuh rich. Yuh ugly nuh bloodclaat like girl, a rangatang, stink pussy, junk pussy, bitch. Weh bull never want. One more time, mi a tell yuh, that's all mi haffi tell yuh, yuh know, today day. Low mi and my bloodclaat family alone. Yuh call ACS like mi seh, but your days a come. Memba mi tell yuh dat, junk pussy, ugly rangatan bitch. Remember dat. That's all mi haffi seh. Mi nuh have nothing more fi seh, Taya. Lataya Brown. Bout yuh a hairdresser. Okay? From wi nuh deh, yuh a call up wi name like wi know yuh. Like yuh is what? Like yuh rich. Like yuh rich. What wi want wid, like wi, how could I put it? Yuh have money fi wi want consider yuh fi call ACS. A call ACS pon yuh. Fi wah? If mi and a gyal have something, mi nuh haffi call ACS. Mi war it out and everybody know dat. Mi nah call no ACS. So last night when yuh send ACS round, remember yuh day a come. Remember dat. Ugly bloodclaat, junky pussy weh tek pay junk man, junk ass old man. Memba mi tell yuh, not even bull no man never want yuh. Okay? Not even him never want yuh. Remember mi tell yuh seh your days a come. That's all mi haffi seh. Mi nuh have nothing more fi seh. Lataya Brown. Okay? Mi nuh have nothing more fi seh. Yuh send and tell ACS all kind a story. Cocaine and dis and dat. How wi a tek round yah and pay things. And molestation and pay thing. But remember seh yuh have a son. Don't forget yuh have a son. Okay? As much as him grown now, yuh think seh, "True my daughter have a likkle son, unu, yuh can do it." But wi done know a yuh. But your days is coming and it a go wickeder when your days a come. 'Cause God nah sleep. Junk pussy, rangatan, gorilla looking, ugly, big fat dumper truck, bloodclaat.